perjalanan menuju ke Dieng, JOGJA dan sekitarnya. Kami dari Ferrari Tour mengucapkan terima kasih banyak kepada segenap keluarga besar MTsN 1 Trenggalek yang kesekian kalinya mempercayakan perjalanan wisatanya bersama kami Ferrari, dan alhamdulillah kerjasama ini dan juga silaturahmi tetap berlanjut dan semoga akan tetap berlanjut untuk agenda-agenda selanjutnya. Amin. Oke, baik Bapak Ibu dan juga teman-teman semua, selama perjalanan kita menuju ke Dieng, Jogja selama 4 hari ke depan ya, pastinya akan ditemani oleh kru dari PO Zain Putra warna hijau ya, dan juga kru dari Ferrari Tour ya. Nah, di sini saya akan perkenalkan dulu untuk kru yang akan mendampingi Bapak Ibu dan juga teman-teman semua menuju ke Dieng dan Jogja. Untuk yang pertama, driver kita dari PO Zain Putra namanya Bapak Reza ya. Namanya Bapak Reza. Saya hello dong buat Bapak Reza. Hai Bapak Reza, dia semangat ya. Nah, itu loh yang pertama, dan yang kedua ada driver dari Pak Reza ya. Namanya Mas Dimas ya. Namanya Mas Dimas. Jadi nanti diingat-ingat ya. Jadi saat teman-teman nanti minta bantuan, bukan bagasi, bukan pitupis, atau mungkin minta bantuan yang lain ya, nanti sama Mas Dimas silakan langsung cari Mas Dimasnya ya. Nah, itu untuk kru dari PO Zain Putra dan kru dari Ferrari Tour ya. Nah, di sini saya sendiri yang akan mendampingi untuk bis 8. Nama saya Kak Irwan ya. Nama saya Kak Irwan, atau biasa dipanggil dengan nama Kak Sinyo ya. Jadi silakan enaknya gimana, Kak Irwan boleh, dan Kak Sinyo atau Kak Sinyo boleh ya. Dan saya didampingi oleh kameramen dari Ferrari Tour. Nah, ini kameramen ini sangat terkenal ya. Namanya Mas Goal ya. Namanya Mas Goal. Siapa? Goal ya, Mas Goal. Jadi nanti kalau mungkin ketemu sama Mas Goal, diingat-ingat dulu Mas Goal ya, wajahnya seperti apa ya. Nanti langsung saja kalau minta foto ya, atau minta di videoin silakan ya, agar nanti bisa eksis di film ataupun video yang akan ditampilkan di YouTube-nya atau TikTok-nya Ferrari. Selamat malam. Hari ini Ferrari Tour kembali mengawal rombongan dari MTsN 1 Trenggalek ke Dieng dan Jogja inap 2 malam. Saksikan keseruan kami hanya di Ferrari Tour Kediri. Ferrari di mari, ada Ferrari, jangan lari.
Masane Saga ada di Masane Saga. Masane Saga. Masane Saga. Ferrari kembali. Masane Saga. Masane Saga. Masane Saga. Pasti bisa, pasti jaya, luar biasa. Ferrari kembali.
Saga Pasti bisa, pasti jaya, luar biasa. Ferrari Tour.
shadows go. Living heavy on the road, chasing shadows, chasing sun. Highways scream under the tires. Living heavy, set the world on fire. Enemies laugh like a shot in the dark. Rabbits growl like a dog with a spark. No rules, no chains, nothing to bind the roads that are home. Salam